Joto no phai kaham Bru TV YouTube channel wo. Tini ni bo video chung chini India haktor ni spolo gnangtha ong ye tong, bono tui ye report ri yagmo no sisa khna ye nailai na. Akhe Bollywood star ni bsing yo spolo gnangtha ong ye tong, Amitabh Bachchan de, Shahrukh Khan de, Juhi Chawla de, Aamir Khan de, abo no tui ye pho no report phai ou. Nrao le bo Bollywood star ni bsing yo le spo sa gnangtha ongthao khe ma tong, abo no taoh wo tola wo comment section wo comment khe ye sa di. Akhe taoh wo chini India haktor ni spolo gnangtha ong ye tong, abo no report rinai khe bo Hurun Research Institute. Bo Hurun Research Institute khe keha China based research organization sei. Brao khe gbangma public sector hing di, akhe bo stock market rao wo ni hing di, joto tini data no nai ye se brao bodei khe rank khe ou chini India haktor wo taoh wo spo gnangtha ong ye tong, abo no brao tini list tuikhlai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini keha reliable source ni sing yo lamo sei, khe khathoimaimo sei. Khe bo Hurun Research Institute ni deing yo ong khe taoh wo chini India haktor ni chathaohnai khe ong ye tongnai khe Gautam Adani. Bo Gautam Adani se chini India haktor ni pah slái chathaohnai khe ong ye tong ou, bo Hurun Research Institute ni deing yo ong khe. Khe bo Gautam Adani no chung joto tini si ye tong ou, bini gbangma business rao tong ou, bini gbangma bung tini chini India haktor ni tini airport rao ni bagra se, akhe gbangma port rao tini tre tre haktor rao pho no tini tong ou bini, akhe bung tini bo current electricity no pho no tini snamkhouh ye phal ou, akhe bini gbangma bo natural gas no pho no tini pai yo phal bo khe ou, bo joto ni deing yo tini rangkhau poicha gbangma juga ou, tini rangkhau poicha sroh se 11.6 lakh crore ni bagra se taoh wo bo Gautam Adani. Khe asuh rangkhau poicha bai khe se taoh wo bung chini India haktor ni chathaohnai khe ong ye tong ou bo Gautam Adani khe. Akhe second number wo taoh wo chini India haktor ni chathaohnai khe ong ye tongnai khe bo Mukesh Ambani. Chung joto tini si ou bung no Mukesh Ambani no. Akhe Mukesh Ambani ni service, akhe bini business rao no pho no chung tini si ye tong ou. Bo telecommunication, bo Jio sim, taoh wo gbangma brouh se Jio sim no stao ye, Jio sim no use khe ye, taoh wo bo video nai ye tongnai pho no tong khna. No tola wo comment section rao wo siri di, nrao bodei khe Jio sim bai khe bo video nai ye tongmo sing khe. Khe bo suchouh se thaoh ya, bo Mukesh Ambani ni business rao tini bo Reliance company ni deing yo phathar haktor ni ching yo ni crude oil thao kthung rao no pai ye tuibi ye chini India haktor wo abo no refine khe ye, abo ni deing yo se petrol, diesel, kerosene tuikhouh ye bo Reliance company phal ou, tre tre haktor rao no pho no tini phal ou. Khe abo ni deing yo se tini gbangma rangkhau poicha juga ye, boro 10.14 lakh crore ni bagra khe ong ye, bo Mukesh Ambani khe taoh wo chini India haktor ni second number chathaohnai yo bung ong ye tong ou. Akhe third number chini India haktor ni chathaohnai khe bo Shiv Nadar. Shiv Nadar, bung khe bo computer related bini business, bini bo Hindustan Computer Limited hing ye company tong ou. Abo ni deing yo tini gbangma tini business ni deing yo bini rangkhau poicha juga ye bung pho no chini India haktor ni third number chathaohnai yo ong ye tong ou bo Shiv Nadar. Bini rangkhau poicha khe bo 3.14 lakh crore ni bagra se bo Shiv Nadar pho no. Abo ni deing yo se chini India haktor ni third number chathaohnai bung ong ye tong ou. Akhe fourth number khe bo Cyrus and family. Bo brao ni thing yo, tini chini India haktor ni chathaohnai rao ni bsing yo brao fourth number wo klái ye tong ou bo Cyrus. Bini net worth khe bo 2.89 lakh crore ni bagra ong mi. Bo Cyrus no chung joto tini sinai sei, bo Serum Institute ni bagra sei bung khe. Serum Institute le tma hing khe, borsa bosi ni skang wo tini chini India haktor chouhthaoh ya, tini hama nang wo corona virus ksaih ye tongmo ni jora wo. Arphuh wo tini chini India haktor wo bo AstraZeneca akhe Oxford University bai khe tini pal khe ong ye chini India haktor wo bo corona virus ni bthi snamkhouhnaima bo khe Serum Institute. Bo Serum Institute ni bagraha sei bo Cyrus, taoh chini India haktor ni fourth number chánai khe ong ye tongnai. Tini bo Covishield snamkhouhnai. Khe bodei khe corona virus ni bthi bo Covishield no snamkhouh ye corona virus ni bthi phal ye gbangma rangkhau poicha juga ye 2.89 lakh crore ni bagra khe ong ye taoh bung chini India haktor ni fourth number chánai khe ong ye tong ha. Akhe fifth number khe bo Dilip Sanghvi. Dilip Sanghvi ni net worth pho no 2.50 lakh crore ni bagra se bung pho no. 2.50 lakh crore ni bagra khe ong ye bung taoh chini India haktor ni fifth number chánai ong ye tong ou. Bini business pho no abo dei no, bini business pho no tini bthi wathi snamkhouh naima sei, bung pho keha pharmaceutical company ni bagra sei, abo dei khe ong ye se tini bung chini India haktor ni fifth number chánai khe ong ye tong ou. Khe ro wo tini nai ye nai khe bthi snamnai, bthi phalnai rao se chini India haktor ni top 10 chánai rao ni bsing yo tini fourth number bai fifth number brao position mai ye tong ou. Khe bodei khe ong ye tong ou. Akhe six number chini India haktor ni chathaohnai khe bo Kumar Mangalam Birla. Kumar Mangalam Birla khe chini India haktor ni 6 number chathaohnai. Chini India haktor ni 6 number chathaohnai bo Kumar Mangalam Birla, bini business rao khe bo, bung khe bo telecommunication, bo Vodafone Idea ni bagra sei. Khe abo rao ni deing tre tre bini business pho no tong ou, abo ni deing tini rangkhau poicha jugamo bung 2.25 lakh crore ni bagra khe ong ye bung pho no chini India haktor ni 6 number chathaohnai khe ong ye tong ou bo Kumar Mangalam Birla. Akhe boro wo chini India haktor ni 7 chathaohnai khe bo Gopichand Hinduja. Gopichand Hinduja pho no chini India haktor ni 7 number chathaohnai sei. Bo Gopichand Hinduja bung khe bo bini business rao khe bung khe automobiles bo, gari ktor ktor khe ongnaima gari rao tini stam khouh ou, akhe tini Hinduja Bank ni bagra, akhe bo IndusInd Bank ni pho no bagra sei bo Gopichand Hinduja. Khe bo bank kenoi rao ni, kenoi ni bagra khe ong ye bung pho no tini rangkhau poicha jugal ye bo Gopichand bagra ni total net worth khe bo 1.92 lakh crore ni bagra khe ong ye bung pho no chini India haktor ni 7 number chathaohnai ong ye tong ou taoh wo. Akhe 8 number, 8 number khe bo Radhakishan Damini. Radhakishan Damini khe bo 1.9 lakh crore ni bagra bung pho no. Bini khe bo D-Mart, bo supermarket bini gbangma tong ou, akhe aboro wo gbangma grocery manoi rao phal ye bung pho no 1.9 lakh crore ni bagra khe ong ye bung pho no chini India haktor ni bo 8 number wo klái ye tong ou Radhakishan Damini pho no. Akhe bo 9 number, 9 number wo khe bo Azim Premji, bung chini India haktor ni 9 number klái ye tong ou, bini pho no 1.9 lakh crore ni bagra sei bo Azim Premji bung pho no. Akhe bini khe bo Wipro Technology, Wipro Technology ni bagra sei bung, akhe tre gbangma IT sector rao wo bini business tong ou, abo ni deing bung 1.9 lakh crore rangkhau poicha jugal ye chini India haktor ni 9 number chathaohnai ong ye tong ou. Akhe boro 10 number, 10 number chathaohnai khe bo Neeraj Bajaj. Neeraj Bajaj bung taoh chini India haktor ni 10 number chathaohnai khe ong ye tong ou. Bini khe bo 1.6 lakh crore ni bagra khe ong ye bung pho no chini India haktor ni 10 number chathaohnai ong ye tong ou. Akhe bini business rao khe bo Bajaj Finance hing di, akhe Bajaj Automobiles, bo gari yathama snamnaima, abo dei khe ma rao snam ye phalkhouh ye bung chini India haktor wo tini 1.6 lakh crore rangkhau poicha ni bagra ong ye chini India haktor ni chathaohnai rao ni bsing wo 10 number klái ye tong ou. Khe bodei khe se taoh chini India haktor wo top 10 chánai rao ni list bo Hurun Research Institute bai khe report rikhlaimo ni deing yo khe. Akhe boro wo Bollywood star rao ni bsing wo le sbo le gnangthaoh khe ong ye tong khe, bo gnangthaoh khe ong ye tongnai khe bo Shahrukh Khan. Shahrukh Khan se taoh wo Bollywood star ni bsing wo pah se le gnangthaoh ong ye tong ou, 7300 crore ni bagra khe ong ye. Bini tre gbangma tini bini bo film production house, bo Chili's Entertainment, abo rao ni deing yo gbangma tini rangkhau poicha jugal ye Shahrukh Khan pho no 7300 crore ni bagra khe ong ye taoh Bollywood star ni bsing wo le pah se nai gnangthaoh khe ong ye tong ou. Akhe second number wo khe bo Juhi Chawla. Juhi Chawla, akhe bini family ni total net worth khe bo 4600 crore ni bagra khe ong ye Juhi Chawla pho no Bollywood star rao ni bsing wo le second number chánai gnangthaoh ong ye tong ou. Tini bo IPL rao ni deing yo tini rangkhau poicha jugal ye. Akhe third number khe bo Hrithik Roshan. Hrithik Roshan ni total net worth khe bo 2000 crore ni bagra khe ong ye bung pho no Bollywood star ni bsing wo le third number ong ye tong ou. Akhe fourth number khe bo Amitabh Bachchan and family, 1600 crore ni bagra khe ong ye Amitabh Bachchan song pho no Bollywood star ni bsing wo fourth number ong ye tong ou. Khe bodei khe se chini India haktor ni chathaohnai rao ni list tikhlai ou boro wo Hurun Research Institute bai khe. Khe tini ni bo video bo report rao no tui ye chung sisa khnalaimo, salaimo, boro no mchi souh yangmo ma rao tong khe tola wo comment section wo comment khe ye nrao sungmai ou, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh ni jora wo bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di. Tola wo comment khe ma rao no sisa rimo, abo no comment rao pho no khelai di. Akhe tini ni bo video le asuh no, malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.